Kardom, Nilimonjerong Pipi, Pinibirta, Arjuponikta. Rong mongwe bibia kro arong dolong jojot nador lang so baptist church amondolia tum kaselampon. Lakhakre troxy socheng dhenda constituency ke parlo rong mongwe bibia kro arong along kedo dolong jojot mate hanging bridge kahenu parpik ajok hi kidun kedam kewang lapen o somarapan school kache thon kachewan kedam kewang kacheleng atum bangso dolong jojot kewak kahenu parpik ajok lang along keklo aphong tami do olu. Lapen bangso dolong kahinu sorkar mati Karbi Anglong Autonomous Council atum jasimet local MEC kache rong pipi lapen MLA dorsing rong hangatum nang silam PG mapusi towar cholang dinglo. Athi birta along tami bangso dolong hinu o anpin lo puta aphong paklang lo. Bon sida jat ka silam ji angring kawe ajok nonangko kipa misen anji pu aphan kali sitami asa bak alomso aphan pura bibia kro arong nador langso baptist church amondoli arado an lapen pastor pendanglok mena atangka pen selam ponlo lapen Karbi Anglong Autonomous Council along kit hikiding atom aphan jasmet local MEC kacherong pipi aphan prabjin pen selam bek nang popusi ongdong arata tumpen choning ripon lapen nang selam pipo puta ningche thiponlo Labenjong sinang selam pipi pute apora hutsin nilitum arata kaprek avar saima thapon ang kok puputa Karbi Anglong Autonomous Council mate local MEC kacherong pipi aphan pachinipon atheke damdang MEC election ahutami non local MEC kacherong pipi bang swalong aphan nang selam pipon popusi chechak tekanglu lasinon haide aphi nang pangkri vi pute amena atowar kachepang ram asonsi mandet pu Athinon ke apranga dina kaya son arata tumta cepa ludun de luputa hada kedo arata tumpen nang pachini dun. Lala, pini na tum labang so channel pa na joksi ni na tum phan akero pi perfect lo labang so channel pa jok ni tum akimang apa ni tum akenang teng na tum kado be pang so Karbi Anglong sulang do tum phan na tum atrudi ni tum phan akenang teng pachini phan sin tum phan ko chone ripon thulo apa tum phan akero pi perfect lo na tum pini ni tum labang so program ke deng lo na tum agi tong du na po sini tum akimang apa ni tum aka asala bang so sai ke deng pon ke la halo kedam tang election of prang litum em kace em barim kace lang lita pulo je labang so prang litum repairing bang PG pulo setup ini litum labang so repairing chong hongun esi pini anian ta labang so repairing kan bibeda litum chuningri ban ituma akar ikela halo si chong hong edelo sinon pinang tu labang so delong ka hino penajok litum school ke dun so risoi jang tu ba usumara tum ta ka siksak do lapeng dam tang la barikha sek bang kini tusung pikhanja theke non rong mongwe apa rongagora asor an kila sike bang lo so tawar sivelo pen hola puni tum non la paka bridge ke dolote ma setai tu hapo ke dam ai la pen tu apon ke kidunya panta aksik sak do ni tum ke school pen pulutu lang sekete boglo la bang so tawar sin tu ka kenang lo pose pen itu matha lo to hajan sarkar tum le non manang kem pitek thilang sita itum la rong si lo ni tum la ka do we mondoli hoy itum mathalo tumi chingwai lo je asap bes tum labang so welding kori prishna inchin plak pani bala pu denra itum ne motor cycle pon krai ba usmal gidun gram gari motor pupe dalo seta cycle pon amke isi me muchot a cycle pon senang ko situm chingwai lo la labang so sai tum deng pon lo la pani tum la kado we mondoli ke chingwai sar pensil tum klem lo tapi tum la do la welding kori pa mona tum pan paklang lo so welding machine pe tum chiwalo non asap sula karen pa si chong hong sin tum sang pro nangli tum ko nar monduli bang iklar men monduli men thani tum ke na dolang so baptist church pulo kalang di de non nangli tum la sarkar tum phan nangli tum puthot pilo non nangli tum kachuning ridun gang tung la pen nangli tum kipudun gang tung ne tum labang so non tum Karbi Anglong Autonomous Council leng ke the ding fan kachuni gang tung ke la halo non tum ke pamesen puki un edalo the to ari deng tangka ve pose maso jo malom so sala o somar ke dun ke wa kedam ke wa school ke dun ke wa phan tum sab so re hai longji me busi klem ka taka do ve pamesen ya phan ke tum ari deng tangka ve pose EMC no ma chuni rike la halo next ni tum phala bang so mission pen na kiri kim na kerang ku di masi ni tum hin pen chuni di pala tangte nang tum ini la bang Run for Unity Rashtriya Ekta Divas Thongnok Be College hin pentami talon pon India dangpi arat isivet eklaivet sidopu kemat hacheng abangpu Sardar Vallabhbhai Patel amahangke thek arni Run for Unity pu earpon pen Sardar amahangke thek arni along kaprek along tami Run for Unity pu katalon dun asonsi dongmukak Thongnok Be College hin pen sitami talon pon
Sukhanjan along taxation department atum kateng kheng alam ki aputhak mohen tong bi pen pherang kya mai kang nipon preni phai thongkya praisi arni bukajan municipal board ke parlo ward la khaisi rong kang ther arong amikar mohen tong bi ahin pen pherang kya mai kang nipon Bangso pherang kya mai ki phanang kok alam theki kedam tang preni phai gora troxy arni Karbi Anglong autonomous council pen kache toy taxation department atum aphan kulat ki bi atum aphan trading license kelang chari dammati kayason methang asai cheklem bom apora hut Bukajan, Sukhanjan along kulat kibiatum aphan trading license kelang chari dam ke pado ahut kulat kibiatum bangsuri amuluk atum chitosi taxation department officer atum areng ahu kepaso ahut Bukajan Sukhanjan asor mohen tongbi amethang apran chitudun rutpen taxation officer atum aphan apran kepa jokduna porahut mohen tongbi ahiring tangrakpen areng ahu sitami solo Lasila areng ahu kepaso vek atum aphan sodak akang sailapen kenep long le atum aphan Bidya Singh, Baliram Prasad Lapen Ari Sanghwa Toma Panon Non Prabjin Pen Nep Serak Nang Pupusi Perang Kia Mai Long Sodak Pen Pachinipon Bukajan Pen Sarkuru Be Karbi Anglong News alang tum regular duty wa hisab alang tum saya chiklen han ke ba ho men ama teng kheng do la ko thak la se karbi sulang do pension lok pe the dang tum solam chini te ta chini ni ta ha tamela solam pa chini thu wai pha ge phan se ale to phani li ang ton pe lam kisumalam than pa chini pon kang tung ko sini li enale to phana cho pha la sila ko hello solang do rala Karbi Anglong West Karbi Anglong pa ang parta ke na ola sam ke do বিভিন্ন জাতীয় জনগোষ্ঠী তোমরা তারা সোলাম পাছনি কাং তো মানে la kulat kipi plong so khajana tu men kan ketingking dam ketingking dum dut bang ni li ning tu ba ko ni li surprise ini ke ni li than prui kan tung ke la phela la sor ni li themana ni hempen ni li baji kem nom do mane ni li council an dam rai lang to masini li hempen bar blok ni li gari pen amane ke tengnong lo dak police address atumhan kechok ketheng amasi bang pharop photrok bang buji engela so instigate ke kuri ke Bijoy Singh